mekauti kenda vatamai. Mai San Francisco ki burubura. Sema mai ngai wose yani. Radio Bulan Dovata mekauti kenda vatamai. Mai San Francisco ki burubura. Sema mai ngai wose yani.
Moriti kay wabu na ibuan walu gertu na mate lolo totoka ya na mate serre ni sana bagu turang kantabo na wawa meo ya zoba na da turang si biket da tolo na bitu na miniti ni bula turang na marama da ruke no na leo ni bula ngoni bagu di nak tagi ni raun der mai son talen bula na ken marau en e kabi ni singa lotu lebu na ke rosa bulu kali ni singa ni bula machi ni bosot bula me bagi bina no turang rono ndolu rosa bulu ketolu sabo bola katali mai mati biket na bula bina kengo ya tapi kita baki bagu bale ni total singa di nonda bimbulu ngodi tu e non tu pata San Francisco en e kabi bina kan ko bambulo be kemni nonta onin do bochu men nonta bono manu biti kala di sa baka bore baka bina kan non rombose ka chu er nonta turanga bale merambal nonta bono manu biti mai ta pati ko de singa noa anda ba bina kan buku di bimbulu ngotel nga baka dur to mai en lo mani korbo turanga raun ni baka le tu mai weekend da biokan ni na radio bulon do wanta ke baka ni besaraba ni list tunga en non tunro ni apa ruta ngo oni sarapa le sukin na bika ya baka dur tu main lo mani ni ya no baka turanga mai bau en singa binaka en no kita baki menital cunga main na bibu bala baka turanga baka dur cumbekan na katalau na ngono go so sangga na cumbekan na mode so sangga bonto cumbekan na tau lili baka tau ke ngoli cukita kataka na lo mani taxi lo mani minibus lo mani basi ni sambulan ni mata binaka sakamai en ka binaka ni kuwa kita baki talangan na le ni matu bali rambai lebu en bagi tinggo merke California do bulu binaka benda kurturang mai Sacramento baka talankin na city lebu mai Los Angeles kena bi county vole kai kia do bulu binaka talangan toko bolingo Santa Rosa mai na Sonoma County ngole so mai Novato baka talankin na Marin County San Francisco County, San Mateo County, Santa Clara, kena Bay Area todo ko saranggon do bulu mai na East Bay, mai Haywood, mai Antioch, kena bi puno boleh kata, baka lagi na bi kemni na biokani. Onin do batal tunga mai, lo mani city lebu ko San Francisco, sabore ta juga San Francisco County, ando bulu benaka, nuita gini to ko na bili new, en sigo benaka ni kuwa, kata-kata benaka tu na singa, ya bakilai tal tonga na batang-batanin raki, bimbi begitu na Bay Area ko kala mai Sacramento, kata-kata sartungan raki tunu maka bina katu bakatu na raki mai nonta ono lo mani witi na bi state teleson do bulu bina na Washington state do bulu bina katalanga mai mai na East Coast mai New York kila ni lele usar sabitan lo taka chukunan do milioni o yan itu to bile bu na bagaruta gitu buan kalabo ni rakabi lewa ya bitu ya record non do buru-buru ya katini kali manising ni bulu Julai sota ke di New York ya no bulu bina na nonton ni ndo pata chumai bingarabi chukuna United Nation na ngono go pambulu chuma tanga bi Agnes Ali ke kimdo to saran gangs my United Nation bakatalankin na pole nonton mata mai Washington DC bakatalankin na pambulu tal chunga ni be honorable tarkin kini ke minister kini nuita kini to chukuna bingarabi na pole nonton mata na United Nation en ekabi nang ni kuwa pag bibina kata kita chunga na muni sama chugmai peke bini tunde muni bus chugo na ken yatha endo kointe gitu kina wambi chugo turangan ita ngi ken tale already chugmai na no bag turanga mai mbau simbertal mekan le sumai nganti bina sartu ngabe non funua peke bini na kata chugo na be tumbu di wo so mai Pennsylvania na non to do sar ni sama chugmai kina baka bina kata chugo ni ronda mai siap na kabi nang ni kuwa watala kina mai North and South Dakota mai Texas en vivo no teleso ngibu tukin no wai enta sabi bakam bula tagi chuka neka bi pingkarabi dindai bakata laki na be kemni na nonta ninga pingkarabi tu na armed forces ni to buta ya na will chukina na mati valu wai ni nonta no na Air Force bakata laki na be kemni na nonta ni tu na mati valu lebu ni merke en kena be base to do sar mainland bakata laki na mai Hawaii ni bulu bina katalanga na sama chuka mai Saipan mai Guam mai na Philippines mai na vivo no so oni base wa begitu kina na pura-pura lebu go en da sabi kinta bagi chuko en radio bulan do bata en bulan bina ka kina marau en eka bina ka lutu lebu ni ta bulan tal ngabi kimni onin do batu mai Europe kimni na dorbo na ngone leo ni lewena tu na mate bolu rongo ne bulan tangani za buta o redan to na kangu sikeli se rudembe bulan bina ka me bulan tangani go nita kini totok chuko bitokan en eka bina ka rabini ta kimni totok sar na lubi video ni bina rabitu en Wharton countries no do bunua no do sotia mai lepononi mai Sinai mai Golan Heights kemudian UN personnel telah ngadi bingkar itu nabi seburu-bura nimbulu bina ke bambulu cuma matu bola tiko saya
ardo siama tunga mai de kabi to sar mai taya mai le pononi ro sambulu benaka nuita kini to toko tsugo nabi tokani ena kabi de vinga rabi de bang bulu mentanga bisono kanta ngo binang bulu benaka bilia membala isu panimbula bakata laki nabi mare da lalang besi bulu benaka mai Liverpool mai Australia Josepini tapa bulu benaka Rosie Posey maramatau kuni lengan tona sering go sana ge bota itu kini bang bimbi ke muni pisco bonreu ke no bulu benaka wakan nuni benaka to ni na Queen Elizabeth Drive na CC wakan nuni benaka juga de na buku de bitokan de na ka benaka ni kuwa kelera yan di na batu bulu benaka mumbula ke muni TMF Sandhurst ni kalungan saka chiko benaka na siama chiko mai bakata laki nabi Snake Simeon Finau harna yan ra ke muni bilang sa boleh pun bitoka de bro bakata laki nabi na bulu buta tembole bulu benaka nau benaka na siama chiko mai matanggali torembose ni bulu benaka maramanita nuita kin tok tsukan bitoka de neka benaka ni quality ana bon romo bakata laki nabi kemni to tok sar ni bioka ni siama chiko mai neka de bingra be nai ando tu kana kerker na radio bulu ndo watelo benaka do kana like nge wasia tu yani nonto bitokani ena kabe de bingra be nai no programu entana siama kin bategi nontang kasini wuli entana sereka tsukin no ya na vikame boleta kerte ke buta ke mai na posile bo turanga ke na nonto posa bo bici nonto topo boga biti ena ke sereka tsugo bikenda ya nontang kasini wuli enta do ba rong to bira na be kabe ni lotu lebu to sara kasini wuli polong gereti ena siama tsugo mai na nonto puno loma no biti antana mai bitan lo tsugo o ya ni 75 ena 10 minute other than that kenda na ba rongo ser tungani rongo tu ni tuku ena nonto punua ena ve se pura tana ke rongo ser tu gai bola tunga mai no ni bina numi ena nonto live ena ya kabi de pingrabi ena ina bulu bina ka unsi koli ba kabi bina ka tagi ni rawan tamai sota ena kabi de pingrabi ni dai me bakani lutu tu na kabi sore certo mata na mati lolo mai buno lebungo mai taka un robe na za uni mana e ulu ina birbiri merto tan lo tang mata bikenda ni sa lutu tu na kabi bikenda ena ya kabi na ka de pingrabi ni dai disambula ni mata binaka sakamai gona radio bulan do bata pedel na nobo no munindo ni pingrabi hey Mbula gang Mbula benaka kay nombu So
vata me kauti kenda vata mai San Francisco ki burubura sema mai ngai wase yani. Totokon do mondo na mati lolono na ndrekena sernei sebilu taki magosa ne o isbotuloka na kabe de bingra bedinai talo taki chiki na taoni ni tul na sana ono sorry ni sambulu binaka saka na turanga na marama deru kino ngone leo matai matanga da ba bulu mantan na cucu bo turanga buat na ngone turanga na rotin do suri na cucu na toke puni bebi na kai binaka ni kuwa bata laki de bekem ni korba turanga bata laki de bekem ni nantau bengaravi na beta bani matin tu na usori na be kambani kemudian nantau ambasad na kena makete ni zabu saka tu mai na lomane sana bagu turanga tolu ando totok na ngande na usori ando totok na kena ikel limbasi vou bata laki na kena makete
Ugai na bagi sao chiu ngante pagalagal nonton puno udah wiri sari nosur. Ugai kinta talat na kuen na puno untuk kelikin nambas ini gilang ngain ni na kelikin limbas makau sandu na taman di bibaka turu tagi tegile usaha pagatur cikina ya wa rongot cikin ni ratuan sa pagarita cikin na artura tauki sarga di puno ya na mamina Wantura rutin usuri pagkatalaki na na lewena nirto sasang kataka cukup me to sana roni pakai lahu main non tunggel en tahun di lebu usur pambut sa kuembe kaya don tama di paliliu kelas ala pau cibi nak sartumbe kana ngono go sare risa tawan sartumbe nga en be bisnisi sing masalah na do pakam do mis tak talitu na bin kate erto tawiri to kaya anta tungo ngolen so ngori no sur dar libre sartu ngakina ngono ni biliaci do undo na kana ngono matang do baka samta kasi bulitu ya do to kana Mad Max may no sorry na bi may baka ba singita kara wai na balim biliaci may no sur simazala se tumbe ngakina ngono go do ya rosa bulla sente de rese on tu ngakina ngono go no sorry nga itu erto na kena puno ni biba marutaki na tui na embesda na whistling ducks na ngas na kalu na ngas na zabatal na uche bidan ditutuk ni biba bolingo enda nang rongo ta matin to na ser membaleta na watering hole ya na whistling duck may no sorry se na kalu iranga enda nang rongo ta Arto lang tabi kenda na matilalo niti atama tusong kanda bina numenikina. Yo tinga bitan itu kutuk ni bolingo. Sibina tolo na rusul kawalo miniti en radio Bulundo Vata. Me kau tikenda wata chukumai San Francisco en kabi binaka en dai. Na nonda biti ke ngasini buli paulange reki rongodi ena 5 na kaloko ena kabini lotule ve kemudo e Amerika tini karona kaloko ena singale buli baka romboka ve kemudo mai viti ena radio Bulundo Vata San Francisco me kauti kenda batama Endona mate kuniti wale bebe kenda mana wasa Pasifika na hepatitis B. E kunei ni ndua mana baya tini corona leni bunua mana wasa Pasifika Amerike ni tobi reti kuna matengo na hepatitis B. Ongo libu dhaike na kenara ni betobi sena tobi kuna matini na venada se liver cancer. Endende mendo kila kesa teni kwentiko. Mebaka ni sena soti ni kene baka kila se symptoms. Baka bo kesa mbimbi na mate. Mbimbi ngoni kila mono baka ni kebi membaleta na hepatitis B. Peter mai kena telefoni 52 ono vituva 51 sesi kobo na nondo to website www.sfhepbfree.org. Isando umbulu binaka. Dosen kay tukimay endo binaka to bangara. Iyo, nimbulo binaka. Kito singito kibo sarangamay sa tutokan dino Pennsylvania. May baka tumuli ang madoni turta na dadaka na tumbuni wayway. Iya, kito sa mista ka saranga nakaka na wagabiti. Kito rongoda, nito kendo na stonda ulit kikenda to kakana. Iyo na Fiji Cover Store. Ito ka sarangay ligori na kakede tukina. Na Fiji Cover Store. E kau te viti mai wakaboleka ka waka sebutaka na wana nanu. Woli te kitukina na tinika, tini bulu makau, Taka's Ice Cream, na mateni, na ika na mbele. Yado kina chase ni gunengona, na twisties na bongo kay na bean, kay na bungatali. Sangay lebu sarangan ngona karyang gona binakadina. Ngay indolo mo talangango na nondato boutique. E woli te kina na isulu kanta kilaita ni kina kina daga dilinga karami soli mo ilaloma. Wei kemuni mai Pennsylvania, kena weibu no wale kata. Era talangani wakau tanga mai na nomani ota na telefoni se email, kara tau nangai wakau tanga na nomando woli. Yana Fiji Cover Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Nabani telefoni vitu seba vitu, wadi urua vitu diwa vitu ono, se vandu lima tolu seba vitu, diwa rua vitu tolu, se email kena Fiji Cover Store PA@gmail.com.
nongu chisu nongu banua. Dorongo na vima mani ono kina vitu ene kauni bugululu be kemada wa California. Vima mani rua ene kavi kina tolu ene singalewu ni lotelewu be kemando e viti. E warotaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rongondi ene radio mbulando vata San Francisco me kauti kenda vata mai. Abo bekende rusa luka dio na miniti me vasak talangan kalau oke tapi nanu mandana seren bulu benaka verto na gangs mai na Zion Shopping Center o indong bulu mai tabua na Gold Town mai tabua ukla ni tau ni ngavango ya sana na nonre cukup na cukup boturang mai bila na korro tabu lebu go talangan na tau ni talangan wambota kwendo katiba kichiki na kona ruchi kanu binaka ke na kumquat juice na bakalele ita kan onda kolesterol dan na turang tau do kile le busar chiko na nonda do wolte gi roti chiko ke na wedi moli kamida mai tabua sotabi ta kotelebi na bula wi kena sa batal kala ni ke unikila bi na chungore sa bambul tu matangan we turang tau bulu bina ka be mbloate ava mumbula ke mu ba ni bina chuga na numuru siamo chuga mai na mate bin dabu bini matala ke to na woni numuru kru to se ndanda wutu bengan na hugudi ndandanga ni ngarabi tabi chuga mai na no turang mai bau saba ni bina chuga tu bakatal ngaki be solo turang mai muri mai tabu apa kereta kecumea whistling duck na kene mbale dak rawa sember ni buka mai sandina ya savanga ya ya apa bina kita lengan na vitoka ni Peter Francis rabar tak cuma indon mata bina ka bikito na border town e Korowa samai -4 degrees. Oh, sandri wasar nga may dagngure. Ngai bata na zila ni mate ni singa. Baka mindo baka kastal tu na matanggalin rakibaya. Zila ko tu kata-kata tu ni singa. Iyo bata-bata tu nan raki. -4 go may Korowa. Sa lolo mambimbi tu ya di be kemudian toto ko sarna mati lolo ni Peter Francis na kabina di kuwa bula bina ka Patrick Matai may makoy ni sambula bina na siya machukumay Kaylin Ngukimbau se ki Korolebu Rokombera Kaylin Rokombera ni sambula bina na bitokani aliti tuin raki bina na madindo pa chukumay na kabina ni kuwa pagtalang kinabichu si bini tapa Kingsland ni bulu bina kase bina na mati siya machukumay na bugu bina ni kuwa klan ni mati bingkarabi chukumay na nomuni buno di bingkarabi may na Midlands may UK baka nini binak tala bi Bals Rose maramakay binak na siya mo kumay na Korturanga Rosie Posey maramatau binak na dona ser may nanumital nga kina o Lucio Finau o Lela ke Sam do Sambulo binaka nuita gini set chukuna bitokani ikim don bulo ena kabina ni kuwa Tix Torda ndota ni nga kem do mayenyan dombulo mayenyan we maru iketa Bota lagi na be kayo skeli baka binu bina kata kita cungan on rasya macam maya na kabina ni kuwa unsi koli ke kemeni todo kusara na biyo kani onin do bata cukup mai na kabina bengar apa dinda awatan lo tegi no sori cukup bata kir na ken be sport todo kusara dona mon tahun din tambe tukin na non rapali na tui gai dautu na ambassador zabatal Wati ko nga ko kilele uto kaya na whistling dake dona Elia enda kuni sabi me kana sto sa do baka samatak iya na coats to na main street ya enda kuna balele mure na Elia se mata mai mengole bango kina market Macau in usur dona buno loma to kina do bulu binaka na mati lolongo buan ni roro mate mai matay ng bau na kelo mai tailebu ni bulu benaka sa watala kina be kemu mo se rabutu mo bulu benaka vini vala malua lolo mararamba tu yani dona ser men numikin na gangs mai batu tu mai nandi wata ke nungu dolo mani turani bagdengu benaka vini na siama chu mai na eka benaka ndai de sarere so talembe kana na buno ni ngangande buno ni brace buno ni va relax
Bukan italno ni whistling duck may nosor. Sabu rongo yawa ke ulu di kava. Kalu iranga. Ayaw nosor men.
aurui rarawa takandina nabe bosako atukuna au ambole matekina yesa sombong nongu lewa no mundo yani mai tangi na yang lo ebu kumuliandi yesa nong gao no moni au rongo da nam no momuni eba kanando moni vakatangi nom darung daungan di tauan kisah sambon nonggu lewat aurong godon daung domoni nabe wasako atukuna awam boleh matekina yesa sombong nunggu lewat nomong royani mai tangi na ya longu ebu kumuliani yeah honey I miss you when I'm feeling blue I long to be with you yeah if only I could Radio Bulan Dua Vata, Mekauti Kenda Vata Mai San Francisco ki Burubura, Sema Mai Ngai Waseyani.
Taniela mabigir tu nandron rolangi kina uto solo bile ki boli ngana longun daula mani au baka sama baka sama sumbu baka sama bamba yo sama suta tunga me nandun mai kenda tu natangi ni ambake wele mele set kede tu na nanon daru vital no en via kabio e mai unre baka chingo nanon na vola to me na ndon mar mangani go artu marau chuke na buku di solif maimbau kina tarlala na sumianggona le mata ka bata tu to bimbi na ka maimbau to bonsan to motoka mertu sangole me bakaki suba gai panca na ta baka sama ta mande ai me saya to sar tu ngai kena yang gona kena kvekato dokosar sate ko me lutal tu ngana sa sauni mata ka lilai me gai panca na ta mendo sangai bimbi limbili ia sombi tumba le jek takatake. Ya nangonya so weekend sana rau ni mode tu mode la waki le kendu sara. We sombu panca na taya. Baka nga o rede tu so na matanggali scenario ba yan indo ya to. Ndo o pasar tu ngana ngona ndo klas abi vina katanga ndo ba to tolo vale. Me ndo bimbi mai suba ya tumba mai neka tolu ya se ndo me ba o si bichu me ndo na puno me lala sar tunga puno talambu setu siang tali tu ndo na vale ocha me ndo sa panca na ta gai siang tali tu na kena ngata mundu ripeta siang na jack na katu to ko ba ai tapi ang ndo sana ta ka klan ndo sana mode tumba nga me ato mbak na mata kali lai ndo sana taunga mbek sa ko nga yaw menge ndon magat ko namba tambatan in right ko bakar to tun ko me koro ay me -4 chuko o cha menge pancha ba suri na ta sa binakata nga bio mo mbatin ngel ba suri mo yali ni ba suri lo mengel Wakailavo en Wakarobuka. Radio Bulan Dovata San Francisco. Mekauti Kanda Vatamai. So if you're interested in learning, right, our campaign is open to everybody. So we would love to be able to provide you a basic education on finance. Kaya bakay, long binaka may sana kadua, sana tiko binaka talangana kena isaw. If you are thinking debt, you will attract debt. Na raw ko lang nga nitos na siya na kemisaw, na baka na ibakatangan na yan din inomutumbo. Rangoda na imbalan-balan ni Vaka sa manggo kinabunga tayo na nonda programo Boro Taki. Ano ono na kaloka na via kami ni Boro Muka bi kemundo ya Amerika. Doon na kaloka na singile ni Boro Wai bi kemundo may biti. Wakailavo ena Boro Muka. Rangodi kina nanonroy baka sala na Canada ena bika Wakailavo. Radio Bulan Vata San Francisco. Mekauti Kanda Vatamai. Ngandreba na buke ene kena semi na libo Senegas kita urani buke iko. Girita mai na empower ena ono rua ono saiba ndua liwa ono. Yavalata dionangai velata ena Radio Bulan Vata. Weitalo no te kina na bika membaleta na nondong bula. Mai wei ira na Canada mai na tambana ni bula so. Nasi na puni wai. Promoven na bana kaloka na Via Cabinet City and a veto kone ni Lincoln Heritage Life Insurance. Na kambani ni Life Insurance kanga niti kanda na kaibiti Amerika. Nada mo sarama da mebuli kenen dono no Life Insurance policy may ve Lincoln Heritage. Sinang ayaw sa nagkakil ni Turta nagkatil kabitu ni akostita na 2022 o sangir ta kasarabiri ni tauna. Kami ngaya kena magal ngaya salah ko mana check. Sangat tali ni biara, sangat sarangan ni biara palilai. In time sarang amai. So ang tali wara ka tali tunda wara ko. Kubertongko. Kau saya lo wag bengo kamu binaktak. Nakambani binakang ko na heritage link. Ni. Nauna binaka saranga sangat tali into na kaya pakatar tutu na kena. Taka na kena pepo wog dito ta. Kami so mi nakilaw kena timber na vaka. Sing to be kena ilabul liwaya. Minta samu kina kisi na mani maron kina ngona mojuri paling bula. Kaki na kabel pada kondo na insuang. Baya sarangan na muna. The Lincoln Heritage Life Insurance dondo nga so mo na claim na lo manurusang bulu ka banewa. Kaya sa ruwan ang baki o tinapulsing gaya na lenga, di ko na beba si oray. Dawi mati sa siyang. Raw sarana bakalew fo mo na telefoni. Text mai kila mas seiva walu bandua tolu 85 ena kena itu matalilai.
Dasar boleh bunda biarkan lemah ni ukilan di dona testimonial bina kabar tak juga na meramoya en buku di Lincoln Heritage Life Insurance kerana tu baru tak bawa ki na mati entah singkil atu lebu weekend te Amerika tak kita talang hey sahabat ngo kona turanga kona meramaya koya lenga ngapa suri be batu ba so nangon nantang kento bi reki bango be binakataki moron mo musu ketu $500 sindonan raunan dola mana kemu sau lelebu nda taratu nando bili ni utungo Amerika me roll tu ko ya barte juga ni kenge induanga bakati ngui ki Amerika katu to ko barte kana marame sa setu baka sama tanga sona imbulu-bulu ngongo au habitan lo cikin don kanta mai apa mo to mai Sacramento Beka bagari taka juga di don bulu-bulu di Rusia sa lele usarana non ta sa dole bulu tukina bebe subina ka bebe rotok anda lima undul ya sa undul ciko ge baka sama ta korna be matangale bulu-bulu rotok ngo Coleman City ngo ya sa kadibu tunga na chini ka lima undul chini ka ro undul na bulu-bulu mantanga baka te ko sa ngani wilikina na kisi na kena limbiu tu boli wawa kena bi kato to ko pasar ba ke save the hassle ninta taka taka chunga gon sa bulu-bulu bina ka chiko na bebe bina ka menta link to and Lincoln Heritage Life Insurance na kai plus tali kino ko ni ke baka pa pepa se senga ni pa pepa chugu Amerika ndono rausar raunyon zurkina le nabi matanggali insu talen ko rapata rong talen ni bi ko nomu sasa na tabu soche me raunyon ngai zurkin ndo tala plus go ni life insurance go kamanta elak mo nana mai vici si otata ko ci ramat mai me ramai ngande tul no bula se ono no bula se bidanga na mazao mereka uka na baka samu ko ni untuk cukup boleh merke otaka boleh sa baka samu cikisa nunggu nasabi be ambaki wolu sanga bulu go dios sanga bulu ke bako sa siba tu sing donaka indua tala ka ronde baka dor ka manda la ko nana go sim bulu binak sartunga ono sanga bulu se ambaki bitu sanga bulu se ono sa kali mangande mai na ngole manta mai Amerika mai ngande nanguna ngai ngole mai kina kilana da renu link te ko saranga na bukni baka samango en Lincoln Heritage dengan policy bida binakata men mus juga na bibula rongo to ni na lista lo na ibici so ratu so nau me lista libici o ko na le wele tunga siang ni kila chugo kwa yo sana musu ko chugo ki na nona kadi life insurance be Lincoln Heritage nangoner ge pa ting mai kino mai bici o sana tingom mai ki na ilabo karena nyorto baku to saranga ni bici berto na gelingane muserto na tua kamu erto num bantu bale merto na lidi tu bakakina na non son kema bale sana ranyon na tu ngani berto na chingoi bici ndo ko tal ningai baka sama bamba labu tabu so chingo sa so mi to ko ningo en Lincoln Heritage we an non ra lengarabia non nau sio ratu ebiti bebe baka sama bina katok weekend anda bili new chugo ngono ko lebna kan tapi no yak kan dali songo ke bebe bina kata ke menta rabitu da sona matangali baka sambango baleta so era so meka kunin tangke mai kla so tal erga me lenga tai ke anda na bugu di baka sama ni ndo saba ka ting tu bango ter kam ko sampun to tunan insu lebna na taro sargan to taro tu ke Amerik ndo ngai baka ting bango salak sargan bitang lo oke to bibir manta to ya limanan rumai o sea torong o kwembo insu tu ke iyo wow sabi nak reda na settle takato to sargan na vital no ni tu ni siang so baka sama thaki baka sama sumbu ubang butin na babur baka sama juga na nonra boso juga na maramo ya en kabinang di kuya baka tingo na nonra turang ilmeas ngoli turang telanga mai bikito ko barata juga within 24 hours nga sa so mikete ni na baka sama ni nonra living garabi na turang na wachinra sa poto weekend de tol na miniti me vana koloko na radio mbulon do bata pedila no bono menindo ni bingarabi na kabini bingarabi ending time ni bulu bina kasa Simon beach swimmer mai England bago ni bina to ni kemuni bago talang kina be knocking karau mai mai malebani mai Australia ngoni turang ngoni sau mo bulu binaka ya na panca na bong nunggu sistango sa mani ponto na ambulance sana licini ngana poso mbadi na ilako ba ni de
Wele, Maricela Ndololoma, Bulubenaka. Meno naon tamu mai lambasa. Então Bulubenaka mai naon tamu housing mai lambasa ba ambula sa juga ni be kemunita langa. Ena ka binaka ni ku Maricela da Ndololoma. Ba ni binaka be kemuni ma tuibo no elewa. Sa no le betalanga kina. Ve nau pasi pa nene levo don Bulubenaka. Mai na korbo turang mai nambitu toko mai te levo turang marama neita. Ena ka binaka ni ku. Bulubenaka maraya vika mai wimbau mai neita sir Bulubenaka tabale jim swinga tal-talam Bulubenaka. Bago ni binaka tu tabale na munisia machuko mai serne mai Australia ana damni Bulubenaka saya nulu betal lagi nabe di ni Bulubenaka sa na bulule mai moraga. Maraya vika mai wimbau mai neita siri ke kemunito dosar. Turang na marama derbu kina kone lewa. Oni siya masaka chuko mai ena ekabi ni bengkarabi nai tu sana suri cirto mata na mati lolawa nei tai mareau merto langa manda weekend in dona sere ninda chuko ngai rai ke soi tu dake tu bina katalangara no tu dake tu porto tu kuna mai bono levo amusa tau Amusandenge Taki manda vakasi sinai Sambala bundina endo sengani veirai Sua vake maile wandaru simba Musuka sombu ya vinawani siwa Songo ngani marau Nevakatangi ni duru miau Auna musuka tunga Senga talebe auna mandua Sua vaka malua Nikuwa nambongi ni ngunu singa Auna musuka tunga Senga talebe auna mandua Sua vaka malua Nikuwa nambongi ni ngunu singa Amusandenge Ausamodenga eke Amusandenge Ausamodenga eke Amusandenge Ausamodenga eke Amusandenge Ausamodenga eke Tuda que manda mai tu isi La vena linganda rondani si Kuatale ni kokao Ai no musinga ni sudu endai Toso mai no mulewa Mai tukuna vea uno mulenga Masa ati indina lenana Amusandenge ndaru mai meke Auna musuka tunga Senga talebe auna mandua Sua baka malua Nikuwa nambongi ni ngunu singa Auna musuka tunga Senga talebe auna mandua Sua baka malua Nikuwa nambongi ni ngunu singa Amusandenge Ausamodenga eke Amusandenge Ausamodenga eke Amusandenge Ausamodenga eke Amusandenge Ausamodenga eke Auna musuka tunga Senga talebe auna mandua Sua baka malua Nikuwa nambongi
No meniti rede mulon to mata ne kapde ben karab tenta rede chugo ni ubare ta chugo enda sakela to chugo ni sata pa nembo sile bo turang o tini ka on nemba kerang gelenta patale or no turang bale non to bono lo mando vici no ngale tini en solivwe ngale bakata pare kino ya non rongole din abe rapi turang bale non to bono lo mando vici sarang ngale bakare ta chugo non rapo binaka wana ngoni turang no puni balo no puni non rapo iyo me te buta kita lemba wea nantambe ni mbosile waka turang ai utu sini ngau na ke paka indonu tini ke diwa walu sanga bulu kerua tini ke diwa walu sanga bulu kerua na utu tini ngau na saya paka turkina mai na no paka turang mai mau na songku lebungo sena non rasota wir na turang ngona ndola bikin tu bidra mate mekle lebor tu ngole mai na erna wekanta na India na girmiti rendoto kanon remeke apa ko bibina kata kini raw ni dalay with rumah gitu nabi mata tamata na mata ini sih kan kenan tola bina mai buana ngoni turang na presidente na turang na tui maduata to ki bola tengani na non ricu cukup turang mai do mata levu ra presidente non to benua rendola weekend na bos levu ko turang oya ka ngai nartu meke talngar na wekanda na banaban kapakata lagi na ndola mata mekin bula talanga mai dongur we sa toto kana meke we si we anda reda anda saraba na mona liba kata lagi na television so era saraba tu ada non ra telefon mai dongur mai madu anda talanga ra mai bagara itaka kina na non remeke le we ra bagara itaka chugisa ande ndi ang kai reda na meke ngo klase meke starbeka enan do ambeka na songuli ba badur beknga mai bono libu se wasenga di turraw na yutu tiningona pakatur kina ene simberi pakatur na soli puna no artud na bono au basukina mai na cuk botur ranga mai na durbis non cuk na ngoni turang na tion be bia bole kan ditol nan raw na leuni mata meken kona lakala kanta kilanga di dabucin na ya tulau pambimbi cuk mai oni law ya sabi talong na lakala kaya do wasinga er na turang do na sana angkai er na marama angkai indu elute ki retu teu taha klar davi matagal ta sarab ke tu na no do apa mata lau na sarabi retu ndu ngo na sa ut talanga to na ngunan dio klar na youth back ngani ono no bidana bag sa ut rale meke talanga en no bag turanga ya na mbosili bag turanga bambo sando do na ngono balau talanga angkai surit talemai en matalaka mai ono ilau lebur na patarong chuko na tapos sarmanta na yan nunggu tu sa tinggu mitaliki na radio tonga boleh kasar to kay tonga wasi raw nga na takaw may manava rife indona biwe kanya omba ubata kay ono ilaw ona talotang madawi ke muni ke bakaw ni siang ni kila libur pa tarong chuko na tapos sarmanta tulak to may kin libur na bi mata meke talangar tu ngo ibiti libur tu sarar tu sar tu may bakayawa orto ngale sureci mai buana ngoni turanga na pudi palu merto mai meke en kena songo cina mbosi mai mbau na keni talo e pango na baki 1700 do bitu saiba dona ngone lomaya era tui na ya uchukina endona turanga oni mate walu itu di bango ni mate walu turanga re totoka musun donu sa pangaya na kena itu ko din yang kay ngande imbaw na ngodi turanga tuina ya ngoni mate walu no na ngole nimbaw rapu di polu chuk na ngone ratu na ilatikau na non marama totoka talanga non maram sanggai lain domo na turanga tuina ya ngo oni mate walu mani duru man ndo me bakangan na kene bakaraw ndo na kata lebe duru na turanga ngona puni pal o ko sangai tumbe kamunang sangai bina tumbe kamunang sara sabi na katsara ko me ndo me na bakayo manda mersa laki o mati na turanga tuinau oni mati walu na buku ni bika rabaka zor membau sanga bi paista tu sanga baka nindua baka yota kana kere ngoleani maimbau lako sar tunga dona kormayono lau matokan
Indua talenga nanganga tu meka. Ke mabale. Era no baturanga mai yono. Ke de tabucho nanduru besi. Sa tabucho ngana besi. Ya sa koko pinna kasaranga. Tuku dia usau nikolo na nganga mai matokan. Kena vi pas tagi cukup maya siya kan indu pango okay mai. Au sana ngai pangaran na turanggur. Pango kito mai oni lau sau nikolo. Sandon. Azin gomo ko na kamunang. Na kena talanonga ya. Angai mani raulai vivala batikina na ivalu nangonea. Lai volutuki na turango. Amaninganga kino sau ni kalau. Ya angke mani siang ni bagator don kado turin pagapinapinaka arto angke siang ni bagator mbak arto dawek kan gumai mbau ka ya saranga na viokan ko tui lomaya. Oya na nona oni lau sabab bimbi chigor na sau ni kalau nona lai baka iotak. Me le rabuta na turanga kala kindomo na ochin rana pundi palu kala sa lebu sata kala tu de tal noya kembal la non le leya la ivalu sandoya na kenanga so ni kelo ko ya na biwa kania nindo la ko ono imbau membala teni ombau asiaga ni asaka bondona kena bo de na kasena en ngono ya ko ya ke na redo chuk ni rdo loko to kan ni rana turanga ni ono kena maram mo ka erdo pakai erdo ersa kilangan na nonra lain itu na biokan ni makausar siangan ni kena kabo ya bi kebudi na biokan ke bakon na taron juga tapi sar mandela kinon nilaw ya sar nga na biokan ya si tiga busar man 1700s pata tarot juga mai nangon di turangan na buni balu indumbe karon limbol ya na turanga ko mai baka bunu tunggo na bika sama ya tu baka iyo so ni kelo o ya mai matokana mai ono ilaw ko ya ko na biokan ya ko le baka durini kina laka ya en kabibina ka no mai na no baka turanga ba wambo sana be so matalanga so na baka taru ke baka so lo taru juga na biyo kanya siya kaninga imbuli walengo biyo kanya makawasar mai nando na ngau nambala busar sibi na bahay na tini ka tolo na miniti sama lombula.
Radio Bulan Dovata mekauti kenda vata mai San Francisco ki Burubura sema mai gai waseyan
tamo iser mai bakawale tambu kerto na seni woni udui nang garawai sa umandanga na manuan to na gangane muria sahabat telekina bango kondo boreta ka automático au sa buta talivela kilau edava Orto ngarto sa buta tekinya. Nimbula baka bilang tak cuno bitokan dan kabi di bingkar rabat itai. Apa bibi cukup bikam ni main tu itakin non tubuh nanda kena bi korto to sara. Malo baka lebu bakan rakai. Malo siapa koto mai. Na ya kabi binaga ni kuah. Si bina pa ni rosang bulu kawal mini tinggal binaga mentar kota mantan kina. Na be itu kutu so ni bakut saka cukup mai. Memai rongo baki manda yani rongo mai vanli songo ya kabi ni singa lotu lebu. Endai. Na mata ini tugu weekend oya na Fijian Health Ministry Fair. Goda baka dor chinga weekend to peda luma ngango. Kebaka ni ngalala ya lubina kasar. Ninga ngole tu ni kina baka le besar ngon non songo na itu okay. Dana lai lo reikina. Siapa ibe sar tu na itu bagi ni ngon non bula. Ronyo ngole ani le redirtor to na tu eka. Oira na hearing aid specialist. Tu sartungan onra buno ni bing kerabi bakatalakin na kena lai testa kina nontan ra sa tumbu chiko se normal chiko se zabatali na numunin ra na mati ni suka talanga na kena screening lai bakadur chukina bakatalakin na hepatitis B na cancer arto na chiko talangkin na tamban life insurance merto na bulung odi kenda juga na singoya kapag talakin na nangona santa na pagding ukina na non the retirement planning ndo talangan na tamban orto na juga talanga en singoya en buku ni Fijian Health Ministry Fair mai laurai wir na bagalis lesiongo awa sabari ta juga no ya kapag wakilani bibia sa singo rongo binaka juga nan talinga muni ya lo binaka orto tuika orto na kenan dau ni hearing aid bakatalakin na tumbunin ra la mati ni suka hepatitis B cancer redirton na bagalisin life insurance running doon nomuni life insurance bakatalakin na retirement planning kena bunga tali na kaibin naga kinang ko siyang saranin doon na kao bagalusikin siyang ni somi o baka beba siyang ngole nga yanin karton na ba reta kita katakan linga tal singa karton na marama may peda luma na bolu tini wesele may peda luma ano to katakan linga kartu tali sar cukup bale budang ngonong go so e palalatan rau kena bi matang kali katakan linga suar do kili kina marama itu okay ena singo ya arto na ba reta kita katakan linga talakina ena ba katori ena katini kabitu ni pulau Cune singa ba ruai ne katini kabitu ni singa ni pulau Cune tini kan dua kina tol na kaloko en kabi na bagadori mai na 320 North McDowell Boulevard, Petaluma, California, Ziwa 5 ba. Orto bitokoni yan Regional Pacific Island Task Force nonto sali ka kamburaki na radio bulan 2 bata ka bakatalaki na Petaluma Methodist Church, United Methodist Church and Family Ministry kena nibo. Anda po bibina kabir na mata song lotu itauke na California na bugo non ra vito ko ni chico bambi kena ni bo kirto mai Petaluma watala kina radio bulon do bata kapakatala kina Pacific Island Task Force weekenda anda do lebu ngona santa sa sindraw sa laga bolimbula simber senta bula bina ko dali test tagirawa senta le screen tagirawa and Fijian Health Ministry Fair kana bogadur juga na singa boruai na ikatini kabitu ni singa na kene ka ruang angon onda na Bulioti ratus kuna Memorial School Bulioti USA na bogadur juga onda AGM na singa boruai sarangango na tibi mamanitini na Diwo Ross Valley Drive San Rafael na bolutu ni Wesley na kena hall San Rafael na bogadur kina onda to ambose annual general meeting hujas antara ngai baka singa lebu chukai ngai bitu tukun takai ko to ko buli mai ratsku na elvinak daru meeting go apaka dur sar tungang go yan non apaka na numitu na ngonda tarangan turangan italai sambale ratus Josefa Vaneliali skuna nanon rambula pambutan ni ratsu bule ngon turangan presidendi mai na kurni buli bagaruta kyo anda singa noa ralai tanlo takatukin na le songgobi ralai sota patakir ngoni buli nang kas ni buli tumpu-tumpu daw ni besusu enan dua chinga na pakasamo enan numitu
ngoni turanga na itala sambale na buku ni we kali libu rasa bagatora kina nonda matin to bici me azabu tumai na singa benaka ni ko boy rosa ngabulu kawalu na miniti rosa ngabulu kawalu na miniti me lima nakaloko na maka cuma insibna 5 na 10 miniti ne rau vital no bata ke kona nonda gas ni buli polang gereti and then ngai vital lo juga ni we amain sibna 5 na 10 miniti ena kabi ni bingkara bendai dole bikena dobe bata tarutu sing ani kelampe kan tona poso wabi sin tona bingkara bo benua matali be sona kaon ni reda ni bagaduri mai mbau en singa na noa raunio ni ngai bola to mai ena non tu bata bagaruta ki ngo ena live sarga ko ena live ni radio mbulun to bata ngai bita to ngame kini kana no munitaro au sana ngai nunggu tabi minggu tarongir kina ena kabi bena kini kuwa abambulo be naini koroinga ziandau ni anda kemni nakasabule bena sia mamai wakatala kini be sabena telendu ambulo bena ka kale simbale ni sambulo kemni sai lasa bo sambalabu mbulo bena ka nungueka baka nuni bena ka chukani nugu ni bitokani ena kabi ni bingarabi nai sura chimanda orto na mati lawa na kaibiti tribe ndana reta kina don nito rap artist rongolebu kaibiti rap artist rongolebu nganga na American Idol don ngone ni Pasifika my Hawaii of Tongan heritage I am Tongi nganga na American Idol ya ngotal nga upcoming tal chunga mo nang gaire da indua rap chugo lo mani serengo na kabina ni kuwa ni tal no wakana ngilosi au waka nuni bina ka tuyani we marama na itati na inanda wakata laki na we chikina no bro na kabina we ngaraba dinda ki community to sar na siamo chugo me Sacramento KBT Tribe featuring DJ Westside wakana angilosi sai tegi berada ko ang gay on may lomong ko. Next American Idol. Ready ko. Awa. Talon yang ngilo singgo. Ready ko. Sai taka. Whoop. Gori. Mana nau te dina? I'll give you my money, my quick and I saw my Cinderella, I will bury me. I take my hand and me like forever loving me. How baby, how you doing? What's going on? You know what I'm saying? I send you from about to back check. Bullet Stone.
Solia che vecchina non gundina sa mai se va
Yo sandi sarra isa andi ndomo sarra utia ubinaga na kakaborbor ni utongu na longu nongu bakasama na kabinaga ni ko saboto weekend lima na miniti may lima sa katalangan na kaloko doon ang unlegalango anta sa nabitan lo ni kinondang gas ni buli bonsa bakatalangan kinonday tobo na ito okay bibia ngono binaga sarto nga nonda bitan lo tu sa gay bakataparin noan nambo sili buturanga dan rongo kin na son kena history kabagatalankin na kinamaru tagi cinggo o yan non rembulan na ngodi turang antali sambali klan ni bagadur sarcungango na kinamaru tagi cinggo main korribuli ratu selala sukuna memorial school abang ni binak tudok tugani bikem ni tudok sar na ngoni bulioti ratu sukuna en biasa ibiti na biasa iburu-bura bagatalankin na berto na RSB ungo merke mai buan ken liu Joe Toka bagatalankin na be mbani kawale dizimba mbolam biu ke menito doksar na uklan indo na wili lebu ni ratskuna bulioti ratchingo merke non da AGM na bagadur saran siga borwengo San Rafael ndangole sarani kina va lewu baga ni binaka tsuguna bugu bitokani na ka binaka ko boy pa na minute sa tolungo boy pa na minute tol na minute me lima na kaloko pedila no bono minindo ni bingarabi na sa boleh nambula binaka na no minute tale bo tsuma nonton ni biapa ni live ni radio bulan dobat ya lo binak ndo sa kana like ge wasia me kilau buru ke biti islandi na nonto salika kambure ngo en pingo no todo sar. Wakai lavo en Bagarobuka. Radio Bulan Dovata San Francisco. Mekauti kanta vatamai. So if you're interested in learning, right? Our campaign is open to everybody. So we would love to be able to provide you a basic education on finance. Kaya bakay long binakamayan sana kadua sana tiko binakatalangana kena isaw. If you are thinking that, you will attract that. Na rao kan lengan ni tos na chana kemu isau me baka na ibaka tangan danyan de ni nomu tumbu. Rangoda na imbalan-balan ni vaka sa manggo kena bunga tala na nonda programo boro taki. En ono na kaloka na via kami ni boro muka vi kemado ya Amerika. Do na kaloka na singile ni boro wai vi kemado mai biti. Wakai lavo ena boro muka. Rangoda kena na nonda ibaka sala na kena daw ena vika wakai lavo. Radio Bulan Dovata San Francisco. Mekauti kanda vatamai. Saya ngambeka ni pais teki tigo na mulore na buku ni smoke check kita urau ni buku iko. Girita main ni tu team ni Empower Team and Southern California Pacific Islander Community Response Team mukune kina na bebu kabagai labo kaseng ni saumi. Gir mai ena ono rua ono saiban dua liwa ono. Yavalata dionangai velata and Radio Bulan Dovata. Vita lono te kina na vika membaleta na nondong bula. Mai wei ira na kena daw mai na tambana ni bula so. Nasi na puni wai. Rangoda na bana kaloka na vika Avenue 2 City and a veito kone ni Lincoln Heritage Life Insurance.
na company ni life insurance kanga niti kenda na kaibiti Amerika. Nada masarama da magulikin ang doon ng life insurance policy may by Lincoln Heritage. Silang ayaw sa nagkakil ni Tuta, nagkatil kabito ni Agostita na 2022 o sangir ta kasarabiri ni tauna. Nagkabi nga ya, kinamagal siya nga ya, sala ko man check. Sengat tali ni pera, sengat sarangan ni pera palilay. In time sarangan may. So, ang taliwara ka tala tundawara ka. Kuwertong ko. Kau saya lo bengo kamu bilang tak nak kampanye bilang kan gua na heritage link ni mau na bilang kasarang saya kata lintu nak kaya bakatar tutur kena takkan kena pepo work itu tak kami somi nda kila kena timber na faka sen tu kena ila boleh waya minta samu kena kisi ni maron kena ngona mojuri paling bul kaki bae kam pada waktu na insuang Baya sarangan na muna. The Lincoln Heritage Life Insurance dodonga so mo na-claim na lo manirusang bulu ka banewa. Kaya sa ruwa namba kiyote na policy gaya na lenga, di ko na beba si oray. Dawi mati sa siyanga. Raw-raw sara na bakalew fo mo na telefoni. Text may kinabas sa iba, walu-walu bandua, tolu-tolu-walu lima, e na kena itutu kumatalilay. Nungu Chisu, Nungu Vanua. Warotaka na New Methodist Christian Fellowship USA and a Radio Bulando Vata Mekauti Kenda Vatamai Mai San Francisco ki Burubura Sema Mai Ngai Waseyani.
Turun kena marama daru kena kone leo na italela se ruba kulo ya ke Gilman nguda ke la se suba me no ngule tapa mbeka pakatapa na non na kaibi na kadi kwa 75 na tini kerua na meniti ni sana rai sartu ngame ngori kero samba di rai sa tu ni bikemuni na vio kani na kaibi na kadi kwa sate kutengo o ya non programu baka mazawa non da biti enda kinda baka na non gas ni buli gas ni buli polanggereti na kaibi na kadi kwa ni sambulo binaka numbulo binaka kemunu sa buli binaka malo ambula matangane medawia kaya toka sarom do matalaka mai bau malo sarwaliu ya nua sarabo chugni abi au sarab chigna utawa laksarkina au sarab chigna na ibola mata ya kela di dor nagai tarama tadi bakalela indona biokania wabe wasatal no tekin na bakalela kela ni bekim ni biokani uningai siama chugmai na isia buni ngauna na program boka mata ongo do boka dur chugna be single to live to sara ando mai non bulang chukin non dangas di buli bosa kene to boka bici kan do bitan no tak tukin be lebusar na bika boka dur chugo na non do buno manyo bici na ngono go boka tang uchikon na songo kero bitan lo chukin na madau sauci wa non boka no numi chugna turanga na italai sambale ratu se Joseph pana ile ali sukuna da kila kede na kenrei talanoa na non ravuli mai na wairuku ke baka endonu wairuku Indian School o tia ravuli tumbek ngai vale na non rai na non rai tumbu mera rau ni klabi na kina bosa pa palang o tia ngole sari wanganui in New Zealand o tia sar ngai ngole sarai na Oxford University of Ambuta isi utalangan di Turanga me pakai sulu pakatanga kena sama intara maka cukup nonggo rangole mai ramai 3 bulan ni nonra taka pamatin tu rambet sar tu enda be tu de sar ngono ni palu rasa sanga ni pertania merle turkina orto banggo orto mo mai bolatanga ni senga keto tabi na katen dua roka lolo me mai lewe na witu mati balu okila ko ngole mbega ke barani se sanangai rao kina sanangai ngole in a French Foreign Legion sanangai le rawata mai kina na bi metali lelebu enda sakilatu membala tana turanga go enda ngai ronga tana kenri talnoa ngai mai wacindra Lady Liku romai boy cucu na Born House rere wanga Charo ngo bondo ni nandonon roi ngole me baka kina waso baga India na bondo na Acadia na puna arangale mbale matiki na turango boleh kasar me baka tur na bikardo kilatur kay moni wanga nduanga sa mati na ngonea sa biu saranga na ngon rewai merlai baga zingu tau mundu tuki na ya mani baka sama tutolo na maram oleh diliku me baka ngana no monital no lendar non rametali ba pantarambe iran non rametali mandi baka buna mer kilaki don turanga le bungo
Na turanga enta wakana numa chuko na masa opina kongko. Namun iba karita kamaya, ndoro sana tega busar ndoro program. Namun iba karita reripina kani waitu laka may nanduro bes. Enji na sar se lako tungan go kena vital noa sarabi wal tegi chuko ra go rau ra tua niono kera kena torbu. Go mantanga kera leba katar tu saranga wela tegi tu non rabangun nubitu na ice cream sangga itu kuna chuka ya nungu nubu to chuka mai ka no tua ice cream to mai imbau nun lago mai bal lesu mai gibal Mindua manda mena mai sanga manda mena mbadi mai toto yang ngona se durumi bata-bata. Nusana buka lagi sarana baga engine. Ya nabi kaya baga duri mai na edon baga turanga mai mbau. Awatal no tanga baga lilai nabi wekania. Ombau wata ke ono ilau. Oba warita ka balai bagi bir na wekani. Siama cukup menggo sing ni tau doko sarana nonggu au sabango. Okay. Sanang kay ngole sa kamay kenan daw ni pakamasal menang kami pakamasal tak man tabi kimay me piwe kanigo na kabina ni ko na puna main dorusan te ko bumandikin piwe kani ono ni redot kayo ko ono nga kombaw o sabang go ke mundo ya ele bursa kilacho be ko repito nga may hono erto may imbaw ele bursa pagtarong chung batele bursa pagtarong chung ke mundo tapos sar mertuli megikin kombaw kinambos ko kimbau na matalakalakan yon usapan ko yang konta na biokani bala busar unang andrea menantanan tolabu kina wetu tobitan lo nakabini ko mo na sere kasar manta pa matilay na biokani ko ang kasibul na wakalewu yo sanga taro bina kangori ya na kamen de kila ni siban yuti ku bu madale usere kana kani tukutu ku men de kila go ngau na chuku ni daku ni lotu na kani teki bu so na kani tukutu ku na rongo sakasakambe ka se rongo mo weekenda na kani teki bu ya mele tananga una ni daku ni lotu endau dotani na tobo samberni na lotu so na kando bakador sing ni don beka kenda ni ku ya na kan teki bu au klao sana rongo do chibeka tau ni do turanga ku New Matewalu ya gore abono me teku takikina na ibo madala ni veweka ni ono ke bau ona New Matewalu na turanga na tuneau Wakampa ni sevu me ni turanga ni tuneau me kileiti kune adana ya nangona seber kini sau mai la kemba se sa teku me sa so taranga mai la kemba ke lawe vake o na tuneau Sangai cukup kina korma kawa mai kende na korturanga mai la kemba Bate singa ona chuko ni balu bibia seber chuko nanga ni puaka loa nanga ona la kina na mateo ni bau merlai bi balu bluchi la kemba seber ngore yo kana chuko ni turanga ngo New Matewalu na tuine au chuko mai ne au seber ni toki la yo endo levo na vela la koaki na vea sai bi tindo mandai tarno ai la koi buna Era pono ke de la kuki na matani turanga rongo baki ni turanga rere na ka musndonu sando non i tovo mendau la sabati ker na marama ni uno endau la kina Tanjena Eyo Kana no se ke bukino na veo kadi na na pe la ke ke o ma New Matewalu ngori gai atu sarvi mbau dona la ko to la kene mbau Eu conheço ni sombui bonua. Sa klanchi ko beka na keni rongo ke bukan na sombui bonua mai bau sana segini tali take sama ni chuku ngai wanga. Ya segini beru maramani bau sa kilachi ko ni turanga ngo e chuku wanga. Sangai sovir ndong galo ya ni nona wanga. Yo dua saranga vir o ranchini valilevu. Janji Ya, kaina kichiko. Ausang lera ba de sarma dana buni balu mai ba ngone ai. Bo mo ten yo nai la chikau. Ratu nei la tikau Mai bo mo chikau ne ko. Haran yang kai ba de tak malwa. Yo, de maramago engal ani na wanga rosa lasa watike na New Matewalu. Ngai ye senga chiku ni kilai ngone ai, sange kilai sarnga imure le stalio New Matewalu no monua. Ngai maramago
sa mani bukete su na luvena sanga kama sa kila chukuma ni senga ni luveni buni malu ni sa vatarongi sangai tolo na kena vosa sangai tukuna chuko na kanjina merau ni rara no bakasudu na kena bakasa ma pangamunua sa no sa tolo sangai do bucini mate wan ni tamani mani te mo makia sangai lako na karen do da kapte kuna ngani na buni balu na lebuni no na rawa sa te kibu me sa bakatandu mata i lau me sa bakatandu mata ndo na kena tambua tuku ni tambua lewu se sona kena tuku ni tambua basonga o sinklana na tambua basonga ana kena bos taki ndo na tambua ndo tani me sa somikina na ka lewu na ka boni mate walu ana nona chukumai bau ya sangai arakai ana kene vos taki pekini ko ve pasi taki na tambuango stiku te ku beka mai dia la ko inayau la ko la kemba singau la ko modembeka o sing kilange ye sing nindua e vingoma na tambuango me sa moto nyu matiwalu ya o chini buno ya de kina yono sa ya de yono sangai sing di bendingo me tu yono ya nangonea Jina ni chukura tu yono mai ono levu ni nduta na robonganga i chukui ibudi matukana kuna talo takungo talo takavio na tu ibudi tu matukana o melisuka dona ngaka ya matai ni ngana ngona ngaulo kinyono sangai dingo mana tambongo o saunikalu na doroboni ni budi matukana iya ka nangona baka sau chikin mai ono sing di tu yono ya sa ni mai baka ni dorobu nganga dondo sa torju na kamunango niga lauka ya sing klachu ko ni matiwalu sa nu chuko ni matiwa ni sing ni no e dengo mikina na tambua nona lauka ni yono me baka non rito na tunel nona watu muani watu mai ono ndurvesi sangai nona ngona daga chikin ngona ngona baturanga mai lomani kor mai budi ngai chukuna kani tuku matai o sana baka tata kosman balai chani ni talo tak boleh betul kita rangaun iyo sagai usau di kalau untuk chukuna ngoni tangan lelai na lubenai sagai taurendu na uvu ni China uvu ni bunji na ngoni asa berken China uvu ni bunji kan uvu ni bunji bukan mai olo ya nandro ni bunji enduri mandondonu na uvu ni bunji tau chukuna uvu ni bunji gai dharma ni loma na dona matagali wau se i adan mai lau malungu balavu rawan bek ni bowai se rawan ni nganji ro matagali wau se malungu ro balavu rawan dharma ke lomani ubuni di bunji na tau kilai ange solube lube na kaka lube no na kote ani viau ngona val chukin yang ngona watura ya no nubuti ka ngana tar ngangor se bere ani kina na tano nge muri mai tonga ngona watura dau vala sarangai na dau bakana dan lechuko ni kuo na burau keling anangara ngai doni na droni via se droni bunji se droni vava ngai losikina na ngona ada bakal ngame ada droka ni angona sol di angona sangai na bunu ngori mena malakina na angona bakaturanga iyo sa ngai kati chuko sa nikolo be luvena me kotemaina uvuni bunji kotemaina luvena sa ka chuko tamata la kutani wi ko ngon lila na ala lai pau da mai bola chuko ibani iyo ko ya la ko ngam ni sa ka chuko tamana me sa kotiani harus tongkeno no mucho con uvuni bunji ni daba
Era tongklani sa holo chiko iloma malungu. Sangkai saya wow me kamnisik na malungu na wow. Kay ngauna nga saranga me sa unu kina na ngauna numuchiko na nguni tobo ning angora pa turanga me baka ngauna sing ni pakangtaki na bilo iso ang bagay ko na ngunian ko na berarti kinang bilo ya so era pangtaki kina kabuloni na dronico me kabiloni me bilo ni angona ya na kenitovo mai ono ngona di ko ngaravici ko me angona en duva imbaci ni ngara me tonro ngona saranga sangay duva kina baci ni ngara ko ni matewa me sa tonro mana mene angona makaturanga sangay tuda ke ko saunikolo kay biuta na malungu sa na iwau indelana angay dora kali voi me garavici ko makaturanga kay total indelana na malungu yo ngona sanga saya tu kinang ko sa ya dan juga motukara ken bambale singni moku me mate singni matsar kina motukara yo sangai tu da ke sangai kanda sa didi na no iklana rauni bula kina didi baravi didi patake koya na nona lemaki na nona turangan do tawanga vumai Samoa dewa i taonga ke tau tali na vebuno i lau do na kani wasa chuk mera kemba yo lemaki se leha do vera we na mata in do tawanga era mosa bakatonga na ngona sangai di baravi ga ya do na bondo wangai sa malumulu mai sangai yafe sangai di alum di benua do na longa new na kunona ngor sale malumulu musikin sangai ngai davo non davon ko risarang kay ado ko ni na demuri ko chukumai sangkay durto sa makaro motu ko naturanga kay kaya naturanga na lemaki senaleha kaya alumina ka bikiromati batanga ando na kali bue ka me mate no buku ni nona turanga sangay ada me bakakina rosa mokururua na rukuni new ya na new ngori ada pun no bunga gay bulu tanga kina singni roto kania me bakana kini tobo na ngonia roto bulu to batana turanga kena nona lemaki senaleha na rukuni new ngori kana kichikun new ngori me dom nangongo sing madana ngongo se me dom nangoni talno kina me o tui matukana na nyungo riendau mevokan isikava nandra makaturanga endau bulu-bulu cukunga nandra una singni ndokondok na kanitalno ya mevokan sa dingomi na tambu maimbau mai ono sengatan do nobulua ya na bunua tekubukina nondro weokan indrendre ombau ke ono kla lele brasingni kilana kani tukutuku makaungori ya me da uniko ese lele processing no mabatani ese que solitar no rong naka yo ni sa uchinga me da uniko sankai lewa ken lewa maimbau ni sa ya do yani imbau na kai ono me da ngar via balata senga sa ni no kai bota buivira yo que mam na kai mo de que mam kla vitali ba botara bir na kai ono mera balata me da revia balata erna balata nga sing di sa onri to bunga mer sa lai pau me do rondo mati Bilang sa boleh mungkin sibule mambo tinda sa para ramate ke bobina ke sumu talanga ile buna bakataru ile buna bakataru na ngonongo na matalaka na siya mazabo siya ke bambale siya mea main ngaun nam balabu sa resya nga ninga main tuana ka te bu koso loma ya na non raw sa le be wakatu na keda bu chiba bala nga raw sa le friend nga na buku ni be karu apalata mai ni rala ni sabar tagur rala lai pauto kara turang kena mayon no era do saka bakata ni to kana sona ngaun na kambal ni ne ada ni ko ni kena bi paste gitu ya
Ukala dia se lal toso sartu ngamay na turanga o sa unikalo may budi. Meda pau sartu benga na nonango na may ni tuguni ni koro di balata mede iyo may uraw. Sa bebe bato ko ba ke bakanta na kuta may baka bolle ka sar dangon na ni oni barita ka chungur ni bipas te gwabo ke mena kamunang. Siyang sar nindu tingko. Ya do ni ono sanggal itu guna nganga may matokano ya. May mo balat, uro di balat. May biyaw, iya. Do talay kurya man ba kalay bata ukla lele talaga sing kilay. May Sa unikalo ngori. Sa uchinga ngori sangkay do no na lakoy la kemba se mode kay nagichu ko ron do na kentano ni basu la kemba do tal kentano ni basu mode. Io che non la quei modi sarà che sono che lo do na turang e ballo lom taki ke mam na kai modi ora ada no fuluna kan yer do vola kan beijing sando kam do mai na tomata mekena sangke boleh na turang ngo fulan o fuluna boleh o san kalau rong ke boleh juga tan ngana kentan lo malabu io mati ke no fuluna ana buna che tavewe kaliki no modi che ono significa vutaki velo mani no buku ni vevuke e saundi kolo no na vangmate na turanga ka bagdada chiku mai modi o fuluna ke mbale sa la ko talme agi kono bio kaniko ono bote ke modi ke mbale sa sambung do na turanga nganga sara terra sara kan turanga ni budi mai boleh irto sarga mai na tubukani bilutak mai na tuitak boleh atalanga kian ngor mai dele makotu yendo abio kani batalanga chiku talaga mai oniata ono talanga oniata usar kon talanga chiku na kene kani madala bosota o takila ya o bambo sana be rochkento na pamatala sama binaka bekanta na kabina ni kuwa na biokanya wa wili ka tok ya main na takuni kuila sebebi 1700 nangono ya do chukin na vital ngo kai bitu chin ka bitu dono bitu an raw bagada dono bitu an raw bagada ya do chukin na kilai chuko na ngone ya do mai kin na tano bibi chin ka bitu on sangabulu ken babal se berne ambakin gore ne babal ya bibi chuko chin ka bitu ro sangabulu se tol sangabulu Naksa boleh bu ya. Dua tali na ni bakadur na bosili buat turang kue bakadur maimbau. Ni rau ni 30 manda biki babi na bosili buat turang kuni teki mai bakatapa ya random bos itu ngar nonto turang vice na kuni kuila. Me atau maya sartung kai mai turi bakanga na baka sama ya mermain tampe batal ni resala ko moir na papalangin nonto bonus Zaban nan munir. Endo baka me bitan lo take bakalebu sor ka chuk ni bosi baka turanga era tau yang tak na kai balang yen ngori. Iliu baltana ngauna ni be balbuluti na turanga senga soti ni do be laukaki na matani bonu do be laukaki. Bakalebu sena mata chiku na be mata ke ene ndo be la ke sing di bakalebu balete chiku na bunu ra kila ni ra lenga kina se buku kina obaka samata ke chiku non la komanda turanga du Mondiouville na turanga francais chin ko walu rua vitu arto vondo e nono wanga arto lebi na turanga na biasa vici sangai via vakason burir ndo na bonua arka wo itaviu ningo arka sanga ke mamisni beta so itaviu ni ke mam no moku na turanga na bi bonua sia sangai kawe do so bo mande muala sanga ko san kun jambo so bo muala ke mo sabia la talimbau ai vango ke bo busa ke do singa so ti le mo be la pe ake erdo sini bitan lo baklim na turang baklim nga na matin buno kena mataki werna matenya ina be bonua na baka sama ni mendo na bose me kubuchi reke na turang e bichi te kubu na turang na kaunisela na mateni tu pertania
e nandau kuni kuila. Lele brutu kuni ni na numatsu kuni te kubu no na vewa kani ke pertania na ngone ni singa ni wakarewa kuila senga. E matai saranga ni Kaunisela dua e mbau rongotu kuna no Pritchard. Chiku boli viti na bakit china kawalu ona sang bulu bavava. Pritchard. Pritchard, yeah. And turanga ni welesi matataki Pertania i viti, but then ngone asa lebukin na kai Pertania ra viti chiku i viti. Sange lesho ko me bakana nondro liu na kai Pertania i viti. Ya na chiku na Kaunisela. Yo nona ngai lesi lebukai but ni korturanga ngone. Yo sange nona vakasama me vakani lebu na kaindo bakatu lengo bakalebu na ngone me ado bunikua nangele. Cara lebu na kai Pertania kena dui kai ciptang na Kaunisela ni Amerika lebu na turanga ni balang ngor ba Pertania ke Amerika era bolingele sera na numeni era bolingele na vebosa ke batikir na turanga ni bonua. So vera pakai bola taka so senga so saini urang turanga ya nangona no turanga ro se berni kilana wili bola lele era tamba ulun peni no edan chico tamba uli peni era tamba kanga so ngabira ya saini mandeke sing kilana saini okay tamba kana uli peni sangai dona korosi bolai dona korosi ngai boleh tu na kai balang ya boleh tu ya sana se dona kai wici sakilana bola ya nangona sing lele bo bola chico na dana na turanga yo dau tumbu vakalebu kina na vimba patar do kachuko na kai balangi ausa boleh na gelengo ausa na pakang taka ausa na ti vau kina ya lebu na turanga raka sa ausi ni sol na chikiningo lingo ausa ni beko na chikiningo sinyo Kongo ayo tumbu kina lebu na vimba ya kin babari na lisi ke ni gele tukuna chuko kendo na kai Pertania lista kana gele vici kau mebia na volleyball ni Kaunisela ona kai vakandai taka na kena lista ki sena kena bolitaki nangeli ya na puno te bukin na sala kolak sangai anu bucu na Kaunisela o Pritchard ngai o chenga ko ngai tarap ko mesana merasa songoni na turanga kai viti era salutu nangona merasa songoni mera mendona non rombose me bang malta ke ver na lako en anu bucu na Kaunisela ni boli taki buat ken lista kingale. Ana ket patai cinika walu ono sango wulu ka bambe ka lima. Maybe angon wangangore. Sangkai dak chukuna bose sakila chukuna turanga rechukina meba kana bono chukuna lebu ka lebu saranga turanga ni lome viti tai lebu sombek mai lao sombek mai da konrove ya na boni bonua sianga kina na me voka nusta beni lotu na veka na bang bibe mani asasirai asaswara sianga ni dua chukina babonga na kortubu ko chukina na turanga mena kortubu yo nada da ke de kile tu sa chuko kai bola yana matai ni bose rani da kai ni bose bang turanga songona na Kaunisela ni Pertania to chage na katalien dua materialibata songkon nga iwiranga na turanga ni Tayle bulo me viti ke Reumbeka verata yo sangkai yo ngona nga sangkai bakareo takikin na kuila baka Pertania china ko walu bituba sangkai no numuchuko na matai ni Koban o chinga do ni amba kin kaya mai na matai ni Koban na o ada Kotoni ada Gordon ko baka ni wana koreada mai Sambeto sa nona yato mai sangkai no numuchuko ni vinaka mendona matabose ni turanga kele viti mera baka sala viau bato ko na turanga go viau turanga velu taki vinaka o ada Kotoni matai ni Kovana kai o via kila na lomandra na leuni bonua na toke ni bonua ken bale mendona matambose mera chiku kevikin na turanga mai na viasana ngone asangai wasikina pakasana anondo mundo ilusi ni wase pakasana setikina wasenga baka kina matentu senga talanga ni tol na matentu mai pakainda pakambota chiku ni kuwa ni tol na matentu video burmasanga kumbuno tamata ochikina senga nangona ni vakarewa ko le bi vasang bulbeka na matentu ibich
Sangkai to boleh mai songkon dia ke de mana be matan tu wer sa lotu le sona bno se ber chikun lotu wer sa lotu wer sa sautu wer sa sing di be bal buluti sangkai songkon dia ngai matani bosi levu baka turanga kene matai o botu ni anu ngai levu ka en chine ko walu vitu ono mena soba na ana palni ko bana o te asanga i toki a, kento taka ngana be ambaki tolu beka, ambaki rosi ambaki tolu, ambaki vai so, e dua na numucho nga taka mai na konrove, se tinik walu sagulu beka pakatata. Sake le chuko pakai bola na ambaki keda yadu kena bosa waturanga. Ni sala ngonak sa sautu keda na munua, sara vida na mata mai na vea sana se na vea sana sa chuko na kena turanga e lesi me mata ni bosa wakaturanga. Chuko taranga na keni bola na madala ni bose na kara wakatura na leuni bose na kara labi linga taka tampaki chuko na vola wakavula ni mata ni tune ana na mata. Ngona me da reda ngana na mata se marro chuko no no chuko na archives ni mata ni tu. Rauni duli kana non relewa na turanga na vei bose wa turanga ngona bata ke na isau tuku na mai na komana. Na moso ni ke ni bose wa turanga do bosa vui wana kovana o komana na kai tukuna bakalek non lewa yo so na ngau tukuna vinaka ona pakumbure na bakasa mangori se so na ngona na ka wendre me bakai doring gori na kai tukuna na buna na lako na ngona yang asar buana kovana me do na ngona bakolun kede na bose bakaturanga bete tukuna na lomanda na leo ni bunua ena ngusung tu baka na nonda turang bali. Udah boleh besar kena tahu ya kena tahu ya bu ya ya na no muni bagari taka juga uli sumanda nggak balik lai ni oke buni ni turang do wakili bina kasar nabi kami balik cikian ta nangau na sa ndakilabi na kinitan longo na sa baka maikin na wali bola ni mata ni Amerika ko may nukulang ko may bagabunan na kena sangay na numime sa suli o biti pertania kay murisara nangon ba kami kina na balengor ya sa chin ko walu vasang bulu balala nakanga na kapna matentu Amerika sa do lava ke chukunga na kena na isau ni kena ba kamay no na vale no o Williams na dana ya na veia ba kenta tu kunchuko Williams sa do songona na kena tumbu. Oi. Sali na tumbu nga ko sali ile ko sa sinra ni somarao chuko na matin tuwich. Indina ya. Sama ni nanuminga na ngoni sala nga menta to ng bulak kina mento sa ngoli pertania. Asya kani na o pertania nga abon wase asotale na matin itu mau nanumi me so anto bango atapa tu asing isoli kina metotoli warurung itu Amerika se vakai i Portugali ke Spain beka yo saya nggak taruh binak sarang anggo batele bro sing kila di bidang matentu erto binakata merto me nora kolonio viti dua o francese hui sembero na bitan lo kingilan dia. Lako bate chico. Na do taranga na mata mai francese kau tu saranga na bosile mai francese ni dona kuno vinaka me koloni na no mucho na koloni ba francese o New Caledonia vi mama i Vanuatu na ngono ba koloni pati kene be bonua bolikati Tahiti mai Polynesia da ke Tahiti ne atu makesa na atu na Deva te ke Tuamotu to ke tangor to chini merto bonua ba francese yang kayak kita kena parlimen mai Parisi mesa koloni ba France o viting kai kena singa di pakan donui baleta ni ngone ya to kina nai balu mai Europe ba ita kino France to no France a o chima de nai balu ngai lo retale ngai mani sing lo retale dua tal ya dua tale o Hawaii. Oh ya, se matin tuki no Hawaii, siapa?
E matentu kino Hawaii o Hawaii e nangono sa matentu lewu kine e matentu wakai lavo e matentu kona kena tui na tui Hawaii kene matai o Kamehameha ki lai lewu sanga istawe ko Kamehameha nei karua nei katolu wata kena na nona kawa era sa tui Hawaii chiko isa lako rasa uka ni matentu kau matentu wakai lavo na lomani chine kawalu 5 a Hawaii na matentu a Hawaii vivi endrau na kena wanga era vesoke ake na Pasifika lebuna angai era boleka dona ngauna na matentu walesi o vea ana na weekend walesi ko ra vitara ke futuna ngore vuno waka Hawaii dona ngauna akena tui saranga dona kai Hawaii na no manini tanga avina kata me sangali Hawaii o viti mato manini talanga nakata kai viti e voli yana ngona saranga sa tega bo lebu chuku maiki na tumbu ni matintu Amerika iyo sa Amerika sing lewai Hawaii na ngona iya Amerika sing lewai Hawaii na ngona iya na lomo chunga ni vital noya sala ko chumi kino barense serto utoka na ibalu sang tal nirtu sele sumai ya sakita ba matala ni vital no batiki Hawaii o Hawaii talasar nga na kena mata na mata mai Hawaii serbule chiku ni ko na kena kawe no tabunua urto na St. John chikungo na St. John so chiku mai kandabu man min badala mo may kabakabya may nakasale kabek baba deva to be wala catch kerto na kin episode na St. John doon kaniwasi chik may kandam doon kaniwasi chik may ra wala si raki doon kaniwasi na St. John yorto ka kaniwan na mata may Hawaii ko talay may bevo sakitak may varungi Hawaii ovich ya manising di rawa pero sa kuko may o Britanya sa manising di ko may na may Hawaii Amerika yo chiko talaga napakasama may na varungi Amerika waka bibi may boku kinanan chinahong ko yan nakaorong wadur may ni value matentu koko nang unawang bao ningay ba ita tarong chiko nakabaw mo varung mo sa sorong ay Amerika sa boku nan dinaw ngay using kasar nga ito ko na yan na kinamatay liliw ito ko na ko ausing ni talita kira na kay Amerika. Hoy! Kukawa ng rito na bagyo na kay Britanya. Balita numutyo ko, lew na kay Britanya na kaulo to. Oy! Era ba kata kinay tatala misi kalibati, tatala misi Watahausi. Iwerto kay boso chiko dal ngay nakabaw may kunibarungui i Amerika se do talamunua o Britania dundunga betul to kay pertnas nga rado chiko no non rito mo na talitaka gay nagada mo barungu Britania bato Britania buno dina pagturanga ya no rayo takubaw Bilang sa wali bu na baka matala juga enda matala udah bukan baka matala enda rangot juga na kabina di kuah sa antuna katala anak kena tos tol nang ono sabo boleh katala nak kalok ya ahora ni kuria talian dua mai kuria sar juga mai ni talno kim barong ke sar tungango ko na kila kena jinango vital nga boleh kini barong itonga woi Ngono chunga ni maafu ya si. Ngau nei maafu. Maafu e talai ko mai na tweet o ko e rovi tamani ke na tweetonga o George Ipo. Ngai e Vasuevich. La Kembambek ya. Ngai talai ko mai baletan dua sing de bin kat na tweetonga me chukuitonga om afu. Besari ko ko. Ari taman turanga ko turanga buku. Denarawata talanga me sa tweetonga. Sangai talai ko e vici mesa nona matai nona talai tu kuni wa munila ko i vici le wair na kai tonga era chiku mai vici mai la kemba nangonda levu na kai tonga lele na kai la kemba
le tanga no mai bichi bako bini tu na kai tonga mai kandavu mai baka kila bini tu na kai kandavu mai kai tonga mai loma loma mai manu mbalavu me ato pliko se chikuna nondra kor mai sawana ya talengo na mai o maafu o ko ngai ulum bale taka na lotu besa bala taka na lotu esele me baluti era na vivunua mai lau sa nona koukou e nei walu kai solua but ke ken ulum balitaki na lotu kai solua me sa tuilau yo sangai to ya utang na matan tu to bata no mutuko ninta kai chuku na matan tu to bata en duntu kai kumbu na ke burbasanga ke na matan tu taleso o kumbu na ke burbasanga ero matan tu bagai toke to bata esenga to bata na matan tu wakawalangi e tau ya utako maafu. Chinika walu ono sambuka vambe ko mo to ono sambuka. To ya utaka na chinika vani February mai loma. Ni zabu chichiko na matin tu tobata. Ya o maafu ya. O maafu. Tau ya utako maafu. Ia sing to ya utaka mai matin tu me bakata ki kumbuna se burbasanga se dotan na matin tu e tau ya utaka me matin tu wakawalangi. Yan apakah sama tau? Me pakamuria chuko na matintu mai tonga sa wakabalang taki kin babali chuko na kena balin bosi lawa e chuko na dingi chuko na mata e chuko na bakalaba e chuko na kena labo chuko na labo ni matintu na tobata e chuko na kena prime minister kai palangi matani prime minister beka ni tobata o Swanston beka biau na numu chuko na kena leo ni bosi lawa pati kena bosi yato ngata kede ni matentu wawalang e chiko na matentu na tobata ye senga talanga ni dende ndo kurubui ni sembule chiko meda ni ko na bika di ben tobata batana matentu tobata e bibi tolu bet ngase bene amba kena bula uca kasura sampai kasura ngambale tana bibolu-bolu cala ko se Kaya ni kasura batana bibolu kasura batana tamata rising biasa bibada bataba oh esa Harus sih so bata nangonnya sama ni make surkin. Iya sama ni tori bagi cungamai na matin na bose na tobat. Me atau minggu. Iya, me atau niko aya ndak bika di cungun tobat. Tapi ni rara dan nanu mucuko ya na matin tu ya. Kini ko walu onsom ka ba. Me atau beka na kini ko walu onsom ka ono se vitu. Senga sampai dende. Ya nonda nanu mucuko nangon ni matin tu ya. Berarti ni sasau tu no bunu wasale bunu be laku yake. Sang tiga rumah kia na beka di na tobata ibanu lebu ke lau. Ya ni tukunan ko rin may tiga rumah lama uca sanggai to kinabaka sama ni bilu tagi ni tobata ko sale cukup may na cukup turang may lalang abis nangonong ko. Siang ngori nakena chuko na tukun chuko ni lulu ni tobata na tuida kau baleta nga ni singriraw ni do na turangan ni tonga o maafu mesa lulu ni matentu na tobata ia sagay ya nangone o manu palabu e bunua baka bakonrobe Quando tu dici con il lulu ni matentu na tobata na tuida kau seng ni tu neau seng ni tu maduata seng ni tu leu seng ni tu imbua Berarti ni nabuni nona chiko sarangai sawani pat ke loma maafu berarti ni bukan dunia na tuida kau solua na tuida kau na non chiko na tonga mai bono balabu pero bono balabu pakarong wana tuida kau sanjin kemambale di binakatungan na baka sabihan na nabiluta kin tuida kau enang ya ngole motong mai chiko nga na ruku ni boko tulewa ni ngole turang na tuida kau kemambale siya ni gay mai tu kita kisya da pernah orto kete nga mai bonom balabu era willing enang ya jin sera kemambale inangona tap sangka mai will tali kino bonom balabu ilau ina sa nangon sa wasi kini pakayasa nangon ba koloni sangay baletanga ni vole kay Lakemba au sing ni kila sera bau na number chukun na bosa baka manu bala vole kat na bosa baka Lakemba ya to ko bole le mai na bosa baka na kondrove ya na lewani matentu wa koloni mesa wili lau sandina
Le busar ka ki samba di buli tu na ka vina di kuwa. O manta ko sangga boki la mo yo pertania nga sa to sala ko nga li pertania balatan ningo na ya sa ali butu mantanga no to wir tu mantanga na pertania sa tara ke nga la vi matin tu ke di bura sa ndo nga kina ugo ele bang go sambal tembe kana ngon turang na buni pol ngon ya sa ali bunga no ni toka ni talanga era sa lay baka solo ka tsunga indalingan ra o ko kunto la ko parense ko asali bor tigim baka ni bira tu na kuwa ko talan la ko Amerika sa re baro ko tonga to itigo na matin tu tobat ni barta kaya ni asa boleh katala ni ngono ta ali barte ke ni bi turang na tu biche na ngono turang na buni pal me ngali tonga se senga yo senga ya sa kaki ni ana numuchi ko na balu mai kamba Cinca walu limsong kabambe ka na balu mai kamba ke asenga na tuitonga ke na nono matai balu ke andruka o seru da kamba na buni balu wana ve ratu mara kapai wai ke ira no neto na bito betanga ni sa loto da kambau sange to mata na tuitonga Tuitonga kau tamai I kamba dona tamani matai balu vakai tamara konga nganga kina. Kia senga na matai balu tonga kia senga kia andruka o serta kombo na balu mai kamba. Ke baka ngel indonu kina na baka samo ni bagarita ke sanga ngaya mesala ko na baka sam metoto sa wiling ito nga meturun ni so manan jinaw lebu may Amerik. Ito tonga talaga simran so manan jinaw. Orto talaga na to. Era bebosaki sangay era durman na bebosaki go Pritchard na kauniser ni Peritania. O ko nga ito ko na buwan na tuitonga ibinaka bakalem na nung limay bebuke ya singa ni dondonu me dona me lewai viti o tonga me dero dundui matan tu dundui mosan dundui tovo sangay kere nga nei kaunisela sangay sukutali kina I tonga namatay wala ni tonga tara ena ba vinaka era marau ni ramai bebuke era marau talaga ni sa lotu sona bunu viti ena non rove va kongeti me tonga Yeah, singa ni madala se alo mananti na me alo e vitio o tuitonga na ngona. Abo ngombo ni asenga. O mata ko sa kempo may arongo na kabina ni kuan na baka sama ya undo no mutungo yo sa baka sama nga sa siang na suma ng bilibe Amerika kento sa ngon sa lang amento ng bulag kina to sa ngwal nga ipertanyo sa kempo may rongo ko o ya la ko na vital no may boranise balatan ya chuko na ipolulebu warumbe din ital no ya maniseng so itu pun o Amerika o baranise usang kempo rongo ko ni otong ya na tol na punua lebih kan kima mi na kima na pang oi bate ele mundu ba talanga non ran kin sonda tu watu ngoi saban da wili kin pertania saban da singin ran wili kin matin tu levo Amerika ke baka me angai watu ya sa boleh kan ngoni bit to nga sa kima mi tunggu Amerika be watu ya na kena bitan lo iya nam ni tukun nguri endo naka undo bata ronga boli longu nata ba singi andu kina na baka sama me baka ngo virtu na biokani kora baka Amerika baka Samoa na passage bir ralaku ngamay Amerika baka Samoa sa wili tu baka kay Amerika ralaku ngamay nata ba siyang kina weekend na baka sama menda to tunga to Ronito sa wili sar ngay pertanya mento lako yan lendo tu non to koloni lebu mendo na korni ngoni bici pertanya siya duan na kenabitan lo indo sili kemdo ngama indo kun la mo kemdo iya ngona ni bakarawa kuila sanga na bebo sa kevangor berarti ni sing ni da be lokiyaki me bakana ngona ngo ya sa lako-lako sanggai matai ni lako-lako iviti Peritania indua nam timni krikiti maka bio na matai ni lako-lako cina kawal-wal song sa di sang bulu batata o cha sanggai lako na matai balu ni viti matai ni balu levu rai kemba mai Londoni o cha ngai lai bebu ke na takatake na wavu
mai France ya na kailap kina sing kailap kino si ko orat skuna so tar na to undo na mandangan do na ngono makao do lo kini Cuba undo na turang no roksi Cuba na ngone ko ndo vera na lo kina lo Kongo o cha sanga lo kina so lo kina karuni balu lewu ya na kurun value bu le bunga na mate wal ni biti sanga to ya bukina ya lo pengai Solomoni ena valu me sindi due lako chico so la penga non lako ya dundu ka dona turang ni viwa ka durina mate walu ni wanga buka mai Britania ngene tikina sanda kila chukungori io nangone levutu na koloni ni Britania ngai singini vina kato Britania mas andor na kato bavere keda na koloni so koloni boleh kasara baka bibir mai Jamaica kena bibir mana tu karapia Namun di tanggor. Kartung bibir sana dong leket sana lu benar matentu sana lu benar Britania. Sana sejin sana. Sakit baka sama takoi sarut. Berarti ni ali usar tu kana buno arang kali tu ikai. Kaya baka na sana $3 raw itu. Kaya baka mea buno lebu Britania me baka tagi Amerika. Amerika wir ke dengar ranggal me Amerika ra solitu biran dundun ora la ko ngame Amerika nangon repe la ko mekin la balet sa usang ke be turango balet ni yo sangin to matin tulelai matin tulelai rawa ciburubur matin tu ai balet bangan ni kena 3 butu bangamai libur tukuna ni laku ngamai na matin tu ya 3 ngamai na kena laku tu ngamai na matin tu baka Roma na kena mai ucinga do na kena kumu ya kor se laku tu ngamai ya me ato mai na British Empire nangune adar tu na matu bale baka tui artu sama tu boleh rong le besar yo oke teman-teman aku bambu ni tonton me ndapa bu binaka ni ndapa rurungi Pertania ya ke bakambia kami asyang tapi mbeka ya keno muni banding di kebolinga apa mo ta sa ucu cimbakan vita na minutes no dor vital no nga usan ku nga balila una kaya de ayado na kaya do mai Hawaii mai Hawaii au tuku na chinika walu bada matentu kokoa sa lotu era buli binake na lewe Hawaii nangone na chinika walu 5 bit sango bulu matentu buli binak dundu buru Hawaii tamata kede klan wili bola mai Britania siang Amerika siang Hawaii ya iyo tamata kede klan wili bola era wili bola bidu chiku na newspaper tambake na vesinga sebe madawa Paka Hawaii kede, sing tu nakai balang pa Hawaii. Yo nakasa yado, sarang kay lado mai na daw ni business ni Amerika. Ni bola kay Amerika. Isa lako arang kay data na tui Hawaii. Lako arang kay sungubunua. Kona kay Amerika daw taka business. Ara sa demuriko ay man na valile mai Honolulu. Sam natui na sa nggon ngor sa kay sa tui na marama liko ola ni pekanadana sa kay arsa kay kana ersa vorata na viluta ki bakatui mai Hawaii ersa kovea ersa kay tikundi ko Hawaii sana matentu balang ya chiko na non ya rangi senga sovir na kay Hawaii na kanito kay ya na kay ado ke asing ni da barung Britania do nung bakasa ma ke ya tanga na kangor mi lebu mai na doni business mai Australia ke New Zealand mara mai tete se dava na ni bola kana matentu ngor la na kay data na baleta na matai ni kovana ada kotoni tango makuna kana ngele itoke do kunru wale bona kai balang ibit ngonde ar do kai do ko bana dangor sini solio be ke mami na tomato buku na tomato bulu-bula me ke mami bolingele verna toke na sa baka tambui kina na bolingele ara kai data na kai balang ye ke baka donui na bolingele na boltakingele la be bolingele ibiti ke singni ber ke sina obiti verna kai balang tau tete do ni businessi Laut ako erna kaya sa sing niang na matentungo o dakombao misa kaulay nga o dakombao kina kaya do may New Caledonia matagalibata sa sing na biluta ki ito ke may New Caledonia sa kay France nga na business
Ebran siang ala dan bisnis ya. Kena balik. Aku nunggu rokok toko namun di pakamata tubuh bakalo. Na kena sa suling aubiti pertania namun itu untuk menggoro atau kotoni. Mai siang ni sama roro binak ngamai nangonya. Siang ko kita tumbe ka itau ke sto sa tumbe ka iwai nangonong ko ke la kombe kana bakasa mo ni bagari tagan ko mera roro na bultingel. Anji ni bisu ko toko ata gon nangono ya kembali bangun tan sana somi juga lebu sarra bakata taro nangonong ko Dapat berbeda kena buku depa kasam se Dios nga bulu keru cunga na pasyente se ngele cunga ba ito ke yan ngonong go se baka dur cunga na bosi lebu turang sangga mentola vital go se sangan indo na ka se kautani weekend na ito ke yan ngonong go amutan na baka ramo te kenta na weekend lago duru mo tumay sambala besar na tos tumay na matin to vici me adom mai nangona kero mai vitan lo chukina kena nontang kasini bule na kabinangan ko do ucho sinna mi tuku me semberi daba kina wanta amur na ka na tukuran gori turang ka tau pina kanisa an tambe tal na mo se baturanga viau sabonga me do na ibu na lebu ni mo se le baturanga me tukuni birna leo ni bundua angele esa nonda de usang bulu barada na pasende me foka o kachuko angele bina sa nonda sabonga misa kuna modin boko menta saya ba andra daya ba bala da bakang ta kana gele and then ke so tukina kenle kena levo ne oni tu no ari levo ke mami se mode chuko se ke ta toke ata pa pa bune chuka mode na ndu asar mantanga me no mo bandi ndike mantanga eta pa levo sa kim ata pa manta me de levo ke sa pala ta chuka sa ba bune chuki na mode kasingi ta kata te chuki na dio sa bulu keru pasyente ningele nangoni ye. Iya, anduna puna baleta nisa, baleta na nonra bedi na nonda turanga na dona ngona, na nongura itaranga ya, umbata na kena bedi na nonda vosa, na matentu, kena korni buli, ke bakame me bakang tek bali na nonda vosa, na matentu, kena be korni buli, and na buku kina, and na kila, na yang ni nonda bakang takingele. Ngono ko lebu nangon ni ko era sing di makutun levuli baleta metar levuli era rongo dona kai vite bos bangan tak dona bos satani mer mama kutuna levuli ia ta kana buli na bos bavit era ke mama kutkin sing kana ke mer kuni buli bos babalang e yanga ia meta buli de manda non de bosa o chanta ke buli na bos tani. Oke meni sembra kan ni ngol ambonto nangono ni ambula petaka mantanga me bibo sa kita kina palimen be bakar pala tu mai berani se ke capani ke tonto sa chugui bici jinanga ni retur dui kai taleso to sa buli mantanga baka woni tukun to buli fika baka bici meta to me to pala ta baka bici ya ta ben re chukin ya usa bola kini baka le besar nga matay ni nunggoy bola na utangan gori nangono sing kaya may kini bici chini ka de bici sang mulu baka data meto pudi kuwa au tu kunang kangor sesengan rawang sesang nilde mo na ba sabi baka lalay sa tigbuta ka na maten tun sama ni bul sa tigbuta ka na buli din bos ba India berna ka India berna luvenda pati ka bos ba viti berna ka India don to songor ye senga ni ra ka va vinaka era sin klana va ka ni buli bos ya via wendo matanga bolo na newspaper ni kuwa au kurumbu ye don turanga gas ni buli ba dengo ka ka don no ko ba sama go turanga ni nai macam-macam mai telebu ya gas buli ba dengo kasar nganggo itu kuno ko sing ni ang meto te buli bos baba lang na klasin 2 sa nakinda pag uchingaw na ena baka datan no buli nangone te bu mana klasin 2 ulu de kedel ka kede ena bos baka viti no to bosa me adom pek na klasi base kamba ka ko me poka da ka mai Japani sing ni da ko wala mai Japani da ka ne ve maten tu tor da ke burbura buli nangone ena non bosa. Nah, orang saya tu kena nak fomo nak klasi ono beka, harang kita buli na bosa tali eso. Kaya mambalo ni bebar tenggor kaya baka una tiga buno bosa bobici, enan tuanga au na lekilangan na bosa papalang. Siapa ibe? Ya, saya ngau na bulita. Oh na bulita. Iya. Nah, nongku ya kaya baka lewa na buli bici au naka maka mate klasi 2 me atau beka na klasi 5 ono buli kaya dengan bosa bici bosa India, bosa Barutuma. Na bosa non bos nangone ke ada una ocasión no te uno mo buli bos babalay nak sarbale en ke damak sarkin no mo kilano bos babalay beto sa ya buta ke nak no mo bos
Bilang sa bali buat turang gas ni buli sa kimay mama buka pinang kana bitan lo mabuti ni rabarong tal tsunga mengo suara ni tugunani wana virtu na yarangele na turang kana itana minsta ni buli honorable asir ronro me sambio ni nabaka samango ni gas di buli robital long na radio bulon do bata sa momona ser kana baka samango may na kindi siya na sobo ni buli na sobo ni buli me ado na kalasiono me vosa mantanga ena non ndui vosa werto na wekata na injia vosa ba bijo keta to ito ke rotuma daba so nangona sa to buli torta ke to ke vosa ba palangi abagara ta ngas ni buli esa nanga indevi nanga kina na yabu ni nonda vital nochiko en via capito do kosar bakon do tali kemisa bako bidi na kabikem ni ngas ni buli na munisili to no ningona da may vital no kina mada mengo tananga may tomana tali no bosota sabi embalaw bagale nonda vital no na kabina di kuwa ya elebu rabagare takara marutaka na nonda vital no na kabina di kuwa turangin marama daru kinangone leo sa tabi kan ni rubital no en programo na nonda viti ngas ni buli Paul Gerti en dan nga may sota tali en singa lotu lebu ni mazao katumai
Bulu benaka ino ke lalam balabu ke on si mokala. Daman rau tale laka kina ni awi. Radio Bulan Dovata me kauti kenda vata mai San Francisco ki burubura sema mai ngai wase yani. Bulu bena kalabinia ratu konandi. Bena kana siama cukup mai na sole mai na sinu. So sayang bola tazan may atatan bulu bena ka dura senu karasi. May boli lisit may nakasi. Dabaro mo ser makau tumata eh. Gona saki-saki ni tombu karakarawa may na eto sawang balambalabu.
Radio Bulan Dua Vata, me kauti kenda vata mai San Francisco ki Burubura. Sema mai ngai wase yani. Even
Domon ratun Southern Swingers ya mai be penibali wai mai mata sao lebu na kesale ka mai kandabu en ka ving garabi ni dai ani tala no ba dir lo mata nga lebu tu ni tala no ne wai moana tembuya Howard ke Mr. Howard ya mai narata nanronga ke na koro mai bertu na tunindau di Chilipa mai Chilipa ibu matolu non re cucu na ngode turang na tunindau di Chilipa ya kandabu nanronga ken roi tala noya ronga taka balilai rose split china embaki ronga na serra sanga koko takenga na non rau vindomoni ngono ngoro sa tala robin garabi cukup mai Australia na ngona sarangango na ngona sabato weekend rosa vulkawalu na miniti me vitu na kaloko en radio bulan dua mata San Francisco to talk about student raki sanango nuita kini bakatel ngakin maya sanangor Pakai lavo en buka. Radio bulan dua mata San Francisco. Bekauti kanda matamai. Now, if you're interested in learning, right, our campaign is open to everybody. So we would love to be able to provide you a basic education on finance. Ya bakai long binaka maya sana kendua sana tigo binaka talangana kena isau. If you are thinking that, you will attract that. Na rao kan lengan ni tos na chana kemu isau me baka na ibakatangan tanyan de ni nomutumbu. Rengoda na imbalan-balan di vaka sa manggo kena bunga tala na nonda programa boro taki. En ono na kaloka na via kami di boro muka vi kemudo ya Amerika. Dona kaloka na singile di boro wai vi kemudo mai viti. Wakai lavo ena boro muka. Rengodi kena na nonda vaka sala na kena daw ena vika wakai lavo. Radio bulan do vata San Francisco. Mekauti kanda vata mai. Saya ngambeka ni pais teki tigo na nomulore na buku ni smoke check kita urau ni buki iko. Girita mai na nitu team ni Empower Team and Southern California Pacific Islander Community Response Team mukuneki na nabi buka bagai labo kasi ni saumi. Gir mai na ono rua ono saiban dua liwa ono. Yavalata dionangai dalata na radio bulan dua vata. Weitalono te kina na bika membaleta na nondong bula. Mai weira na kena daw mai na tambana ni bula so. Nasi na puniwai. Rongoda na bana kaloka na bika vili tu city and na veito kone ni Lincoln Heritage Life Insurance. Na kambani ni life insurance kanga niti kanda na kaiwiti Amerika. Nada masarama da mehuli kina dono no life insurance policy mai ve Lincoln Heritage. Sinang ayaw sa nagkakil ni Tuta, nagkakil kabitu ni Kostita na 2022 o sangir ta kasarabiri ni tauna kabi ngaya kina maga ngaya sala ko mana check sengat tali ni bera sengat sarangan ni bera palilai in time saranga mai so tantali warga tele tunda warga ko tunggo o sala lo bengo pa binakata na kampani binakang ko na heritage clinic ni ngone binaka saranga sengat tali to na kaya wakatar tutu na kena baka na kena pepo wog dito ta kami so mi na kila kena timber na vaka isen tu kena ila buli waya minta samu kina kisi na ni maron kina ngona mojuri palimbula kakina kam pada wodo na insu Baya serangan na muna. The Lincoln Heritage Life Insurance dodonga so muna claim na lo mena rosang bulu ka banewa. Kaya sa ro namba ki otin na policy gaya na lenga diko na beba sa oray. Dawi mati sa siyanga. Raw sarana bagaleo fo muna telefoni. Text mai kina mas seva walu bandu wa tolu walu lima ena kena itu matelelai. Radio bulan do vata mekauti kenda vata mai senven mai gai wase yani.
Singo pico.
Nimbulumin akan naita Elis Ngalo. Pedang atas sama mai Cesa bola-bola. Tuh nabangan rokan-rokan isang kanyo ya ay baka bimba ka na nung mama sambil tegi sarang abi kemo ni mbalatan niyo asya nga dito kara o ambito tunga vale sabo ko biken debito na miniti me bitu na kloko andora kana nung maru ta kana non debito mani na kabi vinga rabin dai kato to tiga bu don ngono mesa na mai dabakin kan santa do ya to mai ngon debito tauna kin na kabi vinga rabin dai obo budi na teki muni na turang na marama do bukin ngon lewa non debito kan mai na tul na kloko me ato sarga mai na tiki ni au vena kango ni mataka sananga mai buke o unai sibunin da kuwa en non da to programo baga mata on do da buka na singa borom buka ni matangka una isibun da kuwa ngai nama ka chukuma non raving garabi raw telenga non ngai saraba na programo na kabina ni kuwa o na YouTube channel raw ni o chimbe kana no muni bingarabi baga ta ka ni sana ngai typing ta tal tu radio bulon do bata na YouTube cha sanga saraba lesu na non to show ngo aba telenga kina rano rele sunga non to Facebook page rano rede kina na songo mai mbau na singa na noa abatal kina bi programo tale so ando tu kana ker ni radio bulon do batal benaka kendo wo si takatuyani na non to bitokani ena bi akabito to sam do kana like ngai wasi atuyani non to bitokani turang kina marama dorbo kina ngone lew sana mai do kita ngai kina do ni bingarabi ena akabi benaka bingarabi ni da yo pedel no bo no munin do ni bingarabi me adobo na ngona dor ngai mai birungo din do mo talikina o ya na singa tu city ni mazao mengo sama ru sala chuka nombula kin bingarabi na bugni takataka kina bubale ni baka dingu benaka ni sa mode sa katomata ni mode ni kalungata na leo ni bubale ni radio mbula bata Sigamana na yuren Wakamo te walenga kogiuti ya utu o salako
singa enayambak uwaldiwa palulima Nomu yanina matani singa Nomu batake na kamida Ningahuna kale ya undiba Ngana wai matanu ebe singa Roma tui padalea Natikina ona kasalega Mai kandab Nol mode kede odueka Na seba tale naki Neumbaungande Ngani neulaki Rizamadanan nopale Isa sarangay Kingui bakanan umiwale Raumbo demanda Joshua Nambandua ke nambarua Aungali Liliu tu taundua Taubotai ena bakaldenu Niungay nanumi ko yalesu Nunggu kalo Romandina bakalebu Rahu bakalen Nawatigu ke nalubenu Isa sombo anatadu yani Nawatigu daulamani Naibolatan Lebu sini wahini tani Keirau salolo mayani Ditemani nabi